Mate a lian 15, a neu 28na. Tua ciangin Jesu in tua nupi kiangah, "Nupi aw, na upna lian taktak hi, na deihna bangin hong piang ding hi," ci-in a dawn khit ciangin a tanu thakhatin a dam pah hi. Khatvei hong sim lai ning ei. Tua ciangin Jesu in tua nupi kiangah, "Nupi aw, na upna lian taktak hi, na deihna bangin hong piang ding hi," ci-in a dawn khit ciangin a tanu thakhatin a dam pah hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Inah i thulu ding inah bang deih ka hiam cih leh numeinu upna cih maw, i thulu ding inah hong teel ing. Hih thulupi sung pan inah thulu neu thum maw, inah hong teel ing inah a khatna a pen tate a dinga a zum ngam, a dai ngam maw, tate a dinga a thuak ngam nu cih khatna a hong teel ing. Tua khit ciang nihna a pen thu a ngenngen numei le i tate a dinga mate, i tate Pasian a dinga a pia nu maw, thu a ngenngen numei cih nihna a hong teel ing. Tua khit ciang thumna a pen i Jesu a ngai ngaungau maw numei ci inah, hih teng thum tawh a tom inah tuni tak inah i kikupkhop ding inah hong teel ing. Khatna ah thu a ngenngen numei. Ahi zong inah innkuan sungah Pasian maipha a zong, ahi zong inah tate a ding inah zumna daina a thuak ngam nu cih pen i kua nuntakna tungtawn inah hong gen nuam ka hiam cih leh hih Kanaan numeinu mate i nuntakna tungtawn inah hong gen nuam ing. Topa Jesu pen leitungah hong vah lai inah aman micinate tampi tak damsakin, tua khit ciang mittawte zong khua musak, khelbaite zong lam paisak inah, tua khit ciang inah na tuamtuam mate, na lamdang tuamtuam i misi na leng thosak inah, na lamdang tuamtuam bawl ahih man inah mi tampi inah pen Topa Jesu pen lunggulh mahmah inah, Topa Jesu a paipaina amau hong zui inah, a nungzui zong mi tampi om inah, mi tampi inah hong lunggulh mahmah hi. Hih kawmkal ah pen bang kimu thei hiam cih leh Kanaan numeinu kimu thei hi. Amah a tanu pen dawi vei maw, dawi a vei ciang inah aman ah Topa Jesu gei-ah va pai in mate, i ka tanu hong damsak in ci leng, i ka tanu dam ding hi ci inah um ahih man inah Topa Jesu zuan inah hih Kanaan numeinu zong a upna tawh maw amah hong pai hi. So, tang 22na ah bang ci hiam cih leh Kanaan numeinu zong hong awng in maw, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in ci inah amah hong awng hi. Hong awng, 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 awng. Hih a awt ciang inah hih tengah bang hong gen nuam ka hiam cih leh a tanu dam ding a lunggulh mah bangin mate, mihonpi lakah awng cih pen min zong en ngeingai ding mate, en ngeingai ding, hih nu a hayai tam maw, zong kici thei ding. Ahi hang aman maizumnate pen thuak ngam maw, a ta a ding a dam ding lunggulh ahih man inah a maizumna, mi i gensiatnate, mi i konate pen awlmawh lo inah thuak ngam inah amah hong kiko inah a kiko ciangin pen i a nungzuite inah, 23na a nungzuite inah bang ci hiam cih leh Topa Jesu in lah kam khat zong dawng lo maw, kam khat zong a dawn loh ciang inah a nungzuite inah Topa Jesu kiang, Topa aw, hih numei a kikoko pen sauvei kikoko lua hi, nawngkai lua hi, i bengong hi, i nawngkai ahih manin a ciah nangin thu pia in ci maw. Thu pia in a cih ciang inah i Topa Jesu in bang ci hiam cih leh i tuu banga mate a mangthang Israel mite gei bek a maw, kei a pai ding inah hong kisawl hi cih san e Topa Jesu in. A cih ciang inah numeinu inah bang na ci lai hiam cih leh i numeinu inah Topa mai-ah mate amah pen khukdin inah bang na ci hiam cih leh i Topa aw, kei hong hehpih in mah ci veve maw. Kei hong hehpih in ci inah a cih teitei ciang inah 26na ah Topa Jesu in bang na ci lai hiam cih leh i tate in sa a nek ding khat pen maw, pia lo inah i uikhawi khat pia leng kilawm ding ahi hiam na ci. A cih ciang inah numeinu in bang ci hiam cih leh, hi mah hi Topa aw, ahi zong inah an i nek a khamval mate, i an nek khamval pen i khawi uite in zong ne buang hi lo a hiam a cih ciang inah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, aw numeinu aw, na upna pen mate i lian mahmah hi, hih bang upna pen tu bekin mu pan ing ci e maw, tu bekin thei pan ing. Na upna bang inah i piang ta hen a cih ciang inah numeinu in pen a tanu a dam ding lunggulh a Topa Jesu a zuan ahih man inah a tanu pen a omna pan inah aman damna hong ngah hi ci. Hih tengah bang hong gen nuam ka hiam cih leh tu laitak inah i tate a ding mate a cidam nang ahi zongin ah, a mailam kalsuan nang ahi zongin ah, maizum lo takin mate, Topa maipha, Topa mai mah zongin ah, Topa gei khephung mah zuanin ah i hih ding pen hong thum nuam hing. Tu laitakin ah i naupangte khawng bang mate, amau worship khawng a ut mahmah, nop a sa mahmah hi. A pai nop le zong nute in va paipih lel ding e, a mai-ah dinpih lel ding maw. Mai-ah dinpih lel ding, ompih lel ding. Pawlkhatte in pen mi in hong en tam maw, tua ci tam ci-in ah kisuang in ah, zum in ah paipih ngam lo thei hi hang. Tua cih lo dingin ah i tate masuan ding mate, a mai, i masuan ding a hoih i deih nak leh maizumnate thuak ngam in mate, hi peuh leng hih Kanaan nupinu bangin mate, i upna, i tate masuan ding ahi zongin ah, ei i masuan ding ahi zongin ah, i upna bangin ah Topa in hong pia ding ahih manin ah, maizumnate mate thuak ngam ngiat in maw, i mailam a ding pen hih Kanaan numeinu bangin ah upna bulpi nei ni ci hong gen nuam ing. Tua khit ciang a nihna ah pen tate a dinga mate, i Pasian a dinga mate tate a pia ngam nu ci. Hih tengah Samuel sungah pen bang kimu thei hiam cih leh, Hannah i nuntakna pen kimu thei hi. Hih tengah Hannah in pen aman pen ta deih mahmah e. Ta deih mahmah in ah, ta nei lo, a neih loh cianga pen mite i simmawhna ahi zongin ah, i Peninnah ngiatin zong mate simmawh bawl nang ta nei thei lo ci-in ah, simmawh bawlin ahihnate pen aman thuak haksa lua ahih manin ah, ta a deihna hangin ah biakinn ah pai in ah thu ngenngen in ah, khitui luangin ah thu ngen hi. I khitui luannate pen mate Topa in ah hong guaksuaksak lo hi cih zong hong gen nuam hing. I lunggulhnate, i kisapnate om leh thu ngen ding hi hang. I tate a dingin ah, tun hih Hannah bangin aman ta deih lua mate, ta deih lua in ah, ta a deih luat manin ah Pasian mai-ah pai in ah thu ngen, thu a ngetnate Topa in dawng in ah ta pia. Hannah in pen bang ci hiam cih leh, ta nong piak leh ka maizumnate mate hong selsak ding. Tua khit ciang i nangmah a dingin mate kong pia kik ding hi ci-in ah Pasian gei mah ah zong aman gen. A gen mah bangin ah hih i Samuel pen mate Pasian a dinga aman pia kik hi. Hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, ta pen a ngenngen a a ngah zong om ding hi hang. A ngen khol lo a, i hong piang ziau ei ci-a a ngah zong om thei ding mate. Ahi hang i neih taktak ciang pen ki-it mahmah hi. Ki-it mahmah ahih manin ah i sunga piang ta pen mate a neu a kipanin ah deihtaka thu ngetsak dingin ah thupha pia ding hi hang. Tua nute in mate i tate a mailam kalsuan nading ahi zongin ah khitui luang liangin mate thu i ngetsak nai hiam cih zong hong dong nuam ing. In ah a gol khit uh cianga pen i khel nop hang pen kikhel thei lo ding hi. Khel hak mahmah ding hi. Tua ahih manin ah a neu lai mah un mate deihtakin ah i pattah ding pen thupi mahmah hi. Tun hih Samuel pen a nu in ah kum 3 a phak ciangin ah siampi Eli angah aman ap ngiat ahi ve, ap ngam ahi ve. Tun i tate kum 3 pen i siate gei ahi zongin ah siampi bang a om hi ding mate. Tua tengah a ap dingin kituat leng nu le pan i ap ngam tam mate, i sunga piang tate Pasian a dinga i ap ngam tam. In ah hih tengah Hannah in ah pen mate aman ap ngam ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i tate pen Pasian a ding i cih leh zong deihtak mah in mate muangtakin pen i ap ding pen thupi mahmah hi. Hih tengah amah naupang ahih zenzen hangin mate a nu thungetnate zong Pasian in dawng in ah kamsang na leng sem in ah, siampi na leng sem in ah Israel mite pen a honkhia i a makaih mate Israel mite a dingin ah siampi hong sem hi, hih Samuel in. Tua ahih manin ah tuni in mate i naupangte, i tate pen tu zawh kum 10 ciangin worship hong makai ding, music hong tum ding, i pawlpi ah hong makai ding tanote vive hi. Tua ahih manin ah i hih ci et leng pen i thu a ngenngen thei mate, i a khitui uh a luangluang ah a kapkap thei naupang hi. Bang hang hi, bang hong gen nuam ka hiam cih leh nungkal a Nipi ni a pen i siapan worship a makaih ma a pen thungetna tawh hong makaih ci leng maw. Thu ngen ni, ki-ap ni a cih ciangin ka mai-ah i siannau Daniel a om pen, tua pen kum 2 khawng hi pan dei ve zong pau thei nai lo maw. Thu ngen ni a cih lian ciang a khut hong hi cin, hong hi cin, hong mitsit ci tite pah e. Tua ka muh ciang, aw, nu le pa kisam mahmah hang mate, nu le pa i pattah thu i nget ciang koici ding ahi zongin mate, la i sak ciang koici ding ahi zongin ah, tua pen nute mah in ah deihtakin i tate inn panin pantah leng a thei mahmah ahi ve maw cih pen ka lungsim ah hong om hi. Tua ahih manin ah inn panin ah tate zong hih pulpit pen a sianthona ahi zongin mate, zahtak nang ahi zongin ah inn pan genpihpih ding hi hang. Tua khit ciang thunget ciang hih ci ding, lasak ciang tua ci ding, khut beng ding, kikhoihkhoih lo ding ahi zongin mate, i lawmte kikhoihkhoih le zong ei kikhoih lo ding, lasak sung zun tha a pusuaksuak lo ding cih ahi zongin mate, i lasak kipat ma a na zun uh a suah leh zun tha masa ding, tua ciang pusuaksuak lo ding cihte neng a kipan nuten inn panin mate hilh in pantah leng pen i taten a thei lua hi. Khatvei nihvei hilh tawh bel hong pil lo ding uh maw, hong thei lo ding uh. Ahi hang inn panin pen hilh in pantahtah ding hi hang. Bang hang hiam cih leh ni khat ni ciangin ah a sawt lo in ah tu zawh kum 7 kum 10 ciangin tua i tanote pen a mai-ah worship hong makai ding mate, guitar hong tum ding, la hong sa ding, thungen ding mite hong hi ta uh hi. Tua ahih manin ah a neu lai-in a ut mahmah, worship khawng a pai nuam, a ut mahmah khat pen nu le pan tha na pia kei in mate, i pai kul kei ahi zongin ah tun Lai Siangtho a ci keukeute khawng bang kisinsaksak huai e, inn pan zong nu le pan pen hilhhilh huai e maw. In ei bang i neu lai tua dan kiding ngam lo lua kisa, kei bang i hi khuai-a ka din na leng zong e, mi honpi lak a khuai-a ka din bang ka khuk ling ziahziah hi lai e maw. Tua dan sen hi in kihangsan lo e, tun naupangte pen kipan tahtah thei e maw, in amau tei mahmah in ah. Tua ahih manin ah taten ah nu aw kikhawm ni ci-a zolzol a i om loh ding cih maw. Tua pen hong gen nuam ing. In ah bang hang hiam cih leh ni khat ni ciang hong gol le uh mate, va kikhawm in ci-a i sawl hun hong om ding hi. Tua hun ciangin ah i sawl ciang i tate pen hong kikhawm nuam nawn lo ding hi. Tua hun ciang phone bek tawh hong buai ding hi. Tu-in ah Pasian sungah a kinga, Pasian sungah a kibual tate pen nu le pa pen na ihmut uh cim mahmah lel ding hi. Biakinn pai ahih nak leh, meeting pai ahih nak leh, aw biakinn pai hi ei, a hun a cin khat ciang hong tung in ci ei ci-in ah lungnuam takin nu le pa pen ihmu hithiat ding hi uh teh. Ahi hang a vak thap khat mate, lawm le gual tawh a kithaw khawl a, a vak thap khat tanu tapa na neih vua leh hong tun masiah pen ihmu thei lo ding hi uh teh mate, ka tanu bang hun a hong tung tam, ka tapa bang hun a hong tung tam ci-in ah hong tun masiah pen ihmu thei lo in ah na dip uh kuakua ding hi. Bang thu ka za tam ci ahi zongin mate, na dip uh kuakua ding hi. Tua ahih manin ah sunga piang pen ta a it lo kuamah om lo i hih manin mate, i tate pen a neu a kipan mate Pasian sung mah ah pantah ngiat ni in ah, kikhawm nuamte mah zong kikhoppih ngiat in, tua khit ciang a mai-ah a pai nuam, la sa nuam ahih leh zong nang Lai Siangtho sim khawng ahih leh bang nang tuni khial ci ei ci nawn kei uh, siam kei ci ei khawng ci lo ding in e mate, inn panin ah tha pia ding in ah mailam ah a siam tektek nang ci-in mate, nute mahmah in ah tha i piak ding pen tua hong gen nuam ing. In ah ni nga ni pen i nungkal, i ni thum ni pen hih teng ah i humsel kawm bai ci leng maw. In ah Muanlunte in amau buhcim huan uh e, buhcim huan in ah nauhuai le naunuam in ah hong kikhai ve. Hong kikhai in ah tua bang gen nuam ka hiam cih leh ken in ah pen ka om nak leh i songbok in lim a nei maw. In ah la a hong ngiat, worship late a hong ngiat e. Tua pen worship la hong in ah ka hon ciang zong ken midang a hong lo, ei a te ngiat mah hong e maw. In ah ei a te mah zong hoih a sa ngiat hi lel e maw, ken ei a te mah hong in ka hon ciang a pen naunuam pen guai naupang hi in bangmah thei lo i cih. Ken en sim gige e, lawmnu tha ngah lua e, a late sakpih ziahziah e, khat veivei halleluiah cih dan khawng a ngom in maih dan khawng hih kei e maw. Tua ka muh ciang a, aw, naupangte mate, kikhoppihpih hi kei leh hih worship late a man thei het lo ding e maw, zaza hi kei leh thei het lo ding. In ah a pau lo hi i cih hang naupangten pen hih i late khawng pen mate amau a khuak sung vua a na ciamteh lua, a na thei lua ahih manin ah hih bang a sasa in ah ngaingai in thei thei leh hong gol leh worship khawng hong va kai thei ding ahi ve maw cih khat ka lungsim ah om e maw. In ah tua ahih manin ah i tate pen mate kikhop pen pantah ngiat ding hi hang. Kei bang biakinn ah i ka kipiak a kipan hi kei leh nidang a pen na sem vive i ciang a nipi ni zong kikhawm ngei vet lo in ah, i late bang ken theih nei vet lo e, worship late khawng ahi zong a maw, la kisa peuhpeuh theih nei vet lo, ka kikhop cil bang la khat zong sa thei ngiat lo e. En la i hun awng cih dan tawh la khawng la kingai man den don lo e maw. Inah hih Pasian thu sungah i kibual, i kikhopkhop cianga i la tomnote hi zong inah worship late khawng pen a kitheithei pan ahih cianga i tate zong mate pongman kikhoppih inah hi leng amau pen i sa lo hi i cih zenzen hang a lungsim vuah mate a na om lua hi inah amau tumtaka mate amau ong sa khiakhiau ahih man inah ni khat ni ciang makaite ong suak ding hi cih zong ong gen nuam ing. Tua khit ciang i tate pen worship khawngah makai in ong om leh bangzah takin nu le pa i angtang zen tam mate. Worship lasak bang cianga kei bang mitsih ciangin naupangte aw ka zak ciang pen ka lungsim khat nuam ngiat e maw, amau a ngahte uh hi leh sa ziahziah e maw. Kei bang ka lungsim khat nuam sa ngiat e maw. Tua pen kei sunga piang tate hi lo lai inah, no na sung vua na piang uh na tate in mate, tua dana ang sa keukeu leh bangzah takin mate nu le pa na nuam zen uh tam. Tua khit ciang hih man khawng ahi zonga mate thu ngen inah a ki-ap khawng a thungen kei cih khawng i muh ciang ki-it lua e maw, kipakta lua. Tua ahih man inah i tate pen pattah huai mahmah hi a ci nuam hing. A neu a kipan mate thunget ziate hi zong inah hilh inah lasak ciang hi ci om ding, paupau lo ding ahi zong inah hilh in hih peuh leng amau pen ong thei mahmah uh ahih man inah i tate pen hoih tak inah pantah ding hi hang cih zong ong gen nuam ing. Tua khit ciang Paikhiatna sungah en leng pen bang kimu thei hiam cih leh Egypt gamah mate i Israel mite pen amau kial a tun cianga pen Joseph inah aman pen Egypt gamah an hawma mate ulian zan lianpi ah a om ciang inah aman a sanggamte ong sam ahi ve. A Lai Siangtho en leng pen a sanggamte min zong a banbanin om. A sanggamte a vekpi a Egypt gamah ong sam inah Egypt gamah amau ong om uh. Ong om uh pana amau pen pun cih taka pung. Pun cih taka pung inah Pasian in thupha pia mate mi tampi tak pha. Mi tampi tak pha inah nidanga Joseph a thei lo mate. Sawt mahmah ta ih cianga Joseph a thei lo i kumpi khat ong kahto hi ci. Kumpi khat ong kahto inah tua kumpipa inah bang ci hiam cih leh tunah hih Israel mite pen mate i hih bang tawh koihkoih leng pen amau eite pen ong uk mang ding ahih manin mate amaute pil lah pil tawh khit ciang a tha uh lah hat tawh khit ciang i na khempeuh pen ei sanga siamzaw a mimal mahmah a zong tamzaw uh ahih maninah hihte pen hih cici le ni khat ni ciang eiteng ong uk mang ding ahih maninah a bei theihtheih nangin vaihawm ding hi hang cinah i naupang mate kum 3 nuaisiah pasal ahih le pen i nausuakcil pasal ahih le thah ding cinah kumpipa inah thu ong pia hi. Hih kumpipa in thu ong piak cianginah i naudomte gei-a mate pasal ahih le that un cinah thu pia inah thu a piak cianginah naudomte in bang ci hiam cih leh amau pen a tha uh hat mahmah mate a tha uh hat mahmah hih i amau numeite pen ei hih Israel numeite pen mate a tha uh hat a Pasian in zong thupha pia inah a ci uh zong damin ko tun ma ah amau na suak pahpah ih cianga nau na nei pahpah ih cianga ko that thei lo hi ung cinah amau khem e maw. A hiang naudomte in pen Pasian zahtak ahih cianga amau zong that ngam lo. Tua kawmkal paninah kua ong suak hiam cih leh Mosi ong suak khia hi mate. Mosi ong suak inah hih Mosi ong suahna paninah a nunah Mosi a suah cianginah a mel a muh cianginah a mel hoih sa lua, a ta pen it lua ih cianga hih ka ta pen kumpi suak ding hi, mite makaih ding hi cinah aman upna nei ahih maninah a ta pen a sih ding aman phal vet lo maw. Phal vet lo inah sel cihtakin sel inah a sawtna cianginah a aw khawng ong ngaih ta mate kisel thei nawn lo. A vengkim vengpamte in thei leh khia ding inah tua a nau a kithat ding bek tham lo a thukhun a palsat hi ta ih ciah a nu le a pan zong mate thahna thuak ding ahih maninah i theihtheihsa mah banginah hih Mosi pen ong kisel hi. Mosi pen ong kisel inah hih hun lai-a pen hih Israel mite le Egypt mite a gen cianginah bang dan i tu laitakin mate hih ei gambel mite mate Malaysia ah ei gambel mite dinga tuat kai ve. Hih i Malaysia mite cianga pen i Egypt mite maw. Tua ciangah ei gambel mite ciangah Israel mite. Tua danin mate kei i ngaihsutna maw. Tua dana tuat hing. Inah amau zong, amau gam hi lo, amau minam hi lo ahih ciangah simmawhna ahi zonginah, amau ut loh teng sep theihna tam, a ut lohna khempeuh semsak uh hi. Tun ei bang mate ong nak kikhen lua kisa a, zato pai leng, amau gam mite in pek khat bek pia, en 100 pia mate, 100 ahih kei leh 120 kipia. Tua khit cianginah kei ka zato lup lai banga mate, ka ciah ding ciang tampi tung, ka gei-a a lumte pen, amau sum bei lo ci e. A bang hanga sum bei lo ei a cia ka dot leh bel i kei lup laitaka ka gei-a lumte bel amau sang naupang maw. Sang naupang hinah i sang kah lai student ahih cianga tua hanga pek khat zong bei lo hi ci. A hiang tua ahi lote zong amau sum tam bei vet lo mate, en tul tampipi pia e. Tua dan hinah tampi tak kikhen tun phone sung khawngah en leng bang kimu ei a. Antang na leng zong mate, gam mite bekin lei thei ding, gamdang mite in lei thei lo ding cih khawng mate a tuamtuam kikhenna pen tampi tak om e. Inah kei bang hih Mali ka tun cila pen, ja, hih pam mahmah i Khinrara, Khinrara ah kei ja ena maw. Kei hih Mali ka tun cil cila tua tengah a sem masa penpen kai ve. Tua tengah ZAM te puak hinah mi 20, 30 bang a puakte lakah kei zong pa in tua tengah semin tua lai-ah ko i sepna pen cashier maw. Cashier semin tua ka sep lai bang vua. Tua lai banga a kilamdan dan maw. Amau mite a bang a zawng zaw deuhte ai tam bang ai tam thei keng. Maikat cih dan khat nei uh e amau maw. Tua dan khat nei inah tuate i kawngta na leng a tuam a tattat a om e. Inah amau kat hi ziauziau maw. Inah amau a pen midang mawkmawk ten tua kat a zong pe thei lo e, tua kawngta zong lut thei lo cih dan mate. Inah kikhenna kilamdanna pen tampi tak om. Hih tengah zong mate Israel mite le Egypt mite pen kideidan mahmah maw. Kideidan mahmah hi ta se leh Topa in mate hihte thupha pia in mate amau bangzah takinah kisimmawh hi mah ta se leh Topa in thupha pia inah hih Mosi zong mate ong khangto inah amah pen a mite adinginah makai ta, makai in ong piang hi. Hih tengah pen i bang gen nuam ka hiam cih leh i lungkhamnate, i sinkhamnate Pasian gei mah a ko in mate Pasian maipha mah zonginah hi leng Pasian inah eite gualzawhna teng pia dinga i khitui i naptuite mate Topa gei mah a kikoko in i haksatnate paninah nek ding om lo hi mah ta se leh mate tu laitak bang lamet zong om lo, nasep zong haksa mahmah. Tua khit ciang khasumte zong tawm mahmah. Bangci nuntak ding, nasep senpi lo cinah lungkham sinkhamin zong a om tampi tak om ding hi hang. Ahi hanginah Pasian khephung mah zuanin mate Pasian mah nai-in hi peuh leng Israel mite a nusia lo Topa in mate ei thu um mite pen ong nusia lo dinginah Topa in thupha ong pia veve ding hi cih zong ong gen nuam ing. Tua cianginah tu i naupangte ka cih i bang ong gen nuam lai ka hiam cih leh ka zak ngei khat maw, i US ah ci innkuan khat inah amau ta nei inah a ta a piang masa penpen tanu ci e maw. Tanu hinah numei hinah tua pen it lua uh e, it lua inah lulaih lua ci ding maw, a deih bangbang a ut bangbang a omsak. Inah hih naupang ahih laiteng bel a lawm a gualte tawh zong kimawl inah nopsa mahmah. Inah a nu inah biakinn zong tunpih mel lo maw, tunpih mel lo inah tua teng tawh om toto inah ong gol cianga pen bang ci hiam cih leh i sang pen pongman kah tun college khawng bang a tungta dan hi le kilawm maw. Sang pongman kah, college khawng zong pongman kah, a tua a kah hunhun a kah a hiang inn tung le pen amau innkuan bek ahih le pen an ne, lengna khat peuh a neih le pen mi muhna ut vet lo ci tua a tanu maw. Mi muhna ut vet lo inah a khan sungah lut lian. Tua pen a man pen bang hanga tua dana kipan hiam cih a gen uh cianga amau phone bekbek ensak dan hi tua ke maw. A inn a om cianga phone khawng en inah tua teng tawh amah mi tawh zong kithuah lo e, amah bek kithuah dan. Tua dana om inah amau innkuan lian vak cih khawng hi le bel zui. Tua lo lengna, lengna cih ciang a sanggamte uh ahi zonginah a kinaipihte ahi zonginah tua dan hawh le pen an ne lo lian e. A khan sungah lut lian. An ne lo ahih cianga ne lo ngam ahih ciangah a nu le pan zong a cih nang uh thei lo ahih ciang a khan sungah puak mai e maw. An a khan sungah puak, a puak ciang zong ne in a cih hunah aman ne lo, amau a khan sungah koihsak ziau inah a nek khit ciangah sensak ziau e. Sensak in zong pusuak ngei vet lo ci e maw, khan sungah om cip ci. Tua pen hopih leng zong maw, i a pualam pana a paite in a gen ciang maw, i hopih leng zong khat veivei ong en inah khat veivei ong en lo zong ong dawng vet lo ci e maw. Hih pen bang gen nuam ka hiam cih leh a nute inah kikhawm ding khawng a zol ciangah pen mi tawh hi ta ahih ciangah ut lo ci e. A hiang sangkah khawng hi le bel a hun hunah a sangkah khawng bel pongmana pai ci e maw. Inah hih pen a bang hangah hih dana kipan hi ding hiam cih ka dot ciangah amau zong a upmawhna uh maw, a ta cil ahih tawh zong it lo kha maw. It lo kha inah lu laih luai inah a ut banga omsak inah kikhawm ding khawng zong a neu a kipan a na zot lo maw. Inah a ong tei pian cianga amah ut nawn lo, phone khawng en nuam ziau ta maw, computer khawng en nuam ziau ta. Tua tawh hinah nu le pa pen a nung lam paninah khitui luang uh mete, khitui luangin a ta ading pen thu ngetsaksakin zolzol ta le a ta uh pen ngah nawn lo maw. Inah tuni inah hih nuntakna tungtawnin bang gen nuam ka hiam cih leh nu le pan mete i tate a neu lai-inah i hilh theih lai-in mete i pattah theih lai-inah hoihtakin pantah ding hi hang. A gol khit cianginah i sawlsawl hangin mete ong ut nawn lo ding ahih maninah a neu lai a ut lai mah un mete Pasian maipha zonpih inah Pasian adingin mete deihtakinah pantah ding hi hang. Tua ahih maninah tu laitaka kumpi a suakte zong en leng a neu a kipan a khangto uh hi mete. Amau zong nu mah nei hi, amau zong pa mah nei hi. Tua ahih manin ei i tate zong mete kumpi suak lo ding kici thei lo hi. Ulianpi suak lo ding kici thei lo hi. Tua ahih maninah i tate mailam a ding mete nu le pa inah thu ngetsakinah thupha piapia ding hi hang cih zong ong gen nuam ing. Tua khit ciang thumna le a tawpna maw, i Jesu a ngai ngaungau numei cih tua ong gen nuam ing. Luka a lian 10 a neu 38na pan en suk leng kua nuntakna kimu thei hiam cih leh Mary le Martha i nuntakna kimu thei hi. Hih tengah Jesu pen a nungzuite tawh Jerusalem khua lam khawng pai inah khual a zin sim uh pen hih Mary te inn ta ah amau pen ong tung den uh hi ci. Mary te inn tung ta ah ong tung den inah Mary le Martha in pen Jesu pen it cihtaka itin ngai in a inn ah bangsak ngiat hi. Hih tengah pen zin khat bek i neih zong mete a nek ding khat veivei haksa kisa. Amau pen a nungzui teng 12, amah tawh a tawm pen 13 hi hamtang ding mete. Inah hihte a do den pen hih Mary le Martha hi. Inah amau pen Topa Jesu pai ding cih a theih nak vua le a nasep uh pen nusia in mete i a dawn ngiat. Mary bang peuhmah pen Topa Jesu thugen pen ngai bek tham loin aman a telnop a theihnop teng a gei-ah dong ngiat inah vantung thu ahi zongin mete Pasian thu a tuamtuamte aman dong inah amau a om sung pen aman a hun pen pe ngiat hi. Hih daninah i zindo siam ci ding maw, bang ci ding maw, pen ong it lengna khat peuhpeuh i neih ciang zong mate, i ong itte gei-a va hawh leng nuam kisa se hi ven maw. Inah mi kim zong kibang lo hi, khualzin theiten thei ding hi ven. I gospel khawng i pai cianginah zindo a siamte gei a khua uh i tun ciang pen kingai ngaungau se e, a biakinn uh a nop lua cih dan hi zong hi tuan lo e mate. Ahi hanginah zindo a siamte gei-ah va tung leng i ciah khak cianginah i lungkhawng lenginah kingai ngaungau. Tua ahih maninah hih Mary le Martha zong mate amau zindo siaminah zindo a siam limlim, i Pasian a lunggulh mate, Topa Jesu a lunggulh limlimte pen guaksuak lo cih kong gen nopna ah hih lengna a neinei mite zong mate, hih a om khawmkhawm lengna neinei i cihte zong inn lam khawng bangah mate omkhopna khawng i neih cianginah lengna a neih uh ciangin meh khawng ahih leh zong sa tawi khat khawng amau tawi ziau inah a inntekte gei-ah puak. Ahi hang inntekte i bei taktak pen mate a antang lah hi mate, a sathau lah hi, a sing lah hi mate, a tuamtuam inntekte i bei pen a tam mahmah. Ahi hang amau pen zin dodo uh ahih ciangah Pasian inah a beinate khempeuh mate sikinah a tua tang ding pen Pasian in pia veve hi. Ko bang ka vengvua ka gen ngei khat mah banga ka vengvua innkuan khat bang zuzen kingai ngiat e, a bang a ci ei tam, a mi dana a kam siam cih zong hi tuan lo e amau maw. Naupang hi taleh a paisuk a paito peuh in hopih inah a inn a bang hi ngiat e. A inn a bang inah a an huan peuhpeuh uh neksak e. Tua khit ciang a inn mai-ah pen tutna bang koih uh inah tu demdam liang uh hi ve aw, nitak bang maw, inn aw kihawh ngeingai e. A hopih kei, a huak kei, a kamsiam kei cih dan zong hi tuan lo mate. A hiang mi i ngaih ngiat om e maw. Ngaih ngiat om inah, tua dan mah in mate, i Jesu pen, ei inah mate ong tam nop ding pen thupi sa ing. Mi hinah, mi a ngaih mah bangin mate Jesu zong ei inah ong tam nuam inah, i hihna bangbangah ong om inah, en zong mate i hih theihna bangbang inah, pia kha leng kiguak suak tuan lo ding inah, Pasian inah zong ei zong thupha ong pia ding hi. Hih tengah Mary le Martha zong mate, amau, Topa Jesu vakvak inah, Topa Jesu a lunggulhna tungtawn inah haksatna a tuah uh ciang, bang haksatna tuak uh hiam cih leh a sanggampa uh mate, cina bek hi lo inah a nuntakna na leng zong mate, ong sih lawh hi. Ong sih hi mah ta se leh amau, Topa Jesu kiang a kikona tungtawn inah hih a sanggampan pen cidamna ong nei hi. Tua ahih man inah damna ong ngah hi. Tua ahih mah bang inah tu laitakin mate, lungkham sinkham inah i om hun zong hi kha ding hi. Natna satna tawh i kidim hun zong hi kha ding hi. Leiba thangba tawh i kidim hun zong hi kha ding hi. Tua kawmkal mah panin mate, Topa mah ko inah, Topa mah nambat khat a koih inah, i kitangsapnate, i lungkham sinkhamnate pen Topa gei-ah apin, Topa khephung zuan peuh leng Topa i haksatnate paninah gualzawhnate hong pia ding hi ci-inah tuni-in mate, hih i numeinu upna i cih mah banginah hih tengah thulu thum tawh mate i kigenna tungtawninah upna nei ngiat inah i haksatnate pan Topan sep theih loh nei lo hi ci-inah Topa khephung a zuan ngiat hi peuh leng, khitui naptui tawh ahi zonginah minsiat mindainate mate thuak ngam ngiat inah i tu i tate adingin mate thu ngetsak inah thupha pia zo peuh leng Topa inah i lunggulhnate khempeuh hong gualzawhpih ding hi ci-inah tuni takinah i a tomin mate tua teng tawh a kigen hi ni inah a hoih sunsun am le Topa minthanna hi ta hen. Inah.